Olaing'urani le Letabo TV, kajoki oshiake kayaki ilaranyak ajo naa sinanu ashu nkishoorot olosho lang' kake sapukin oleng' tiatua olosho le maa peetumoki lelo tung'anak otii kutitik ajo naa sinanu anotito enkoitoi neyiolou dii ninye imbaa kumok oleng' naapoito dukuya tena industry peetumoki sininche aatusuj inkoitoi elelo otii dukuya. Naa ore tenkaraki naake public demand amu kitiakita nkolong'i kumok oleng' yau naake olaranyani sapuk oleng' ajo naa sinanu tolosho le maa laa taata enkolong' edukuya idol eeta nkilani, irkarash oshiake ishopito ninye keji naake Musa Nkonyoyo. Karibu oleng bro, karibu oleng. Wei, supa oleng entoki nanyor. Supa oleng. Karibu tu oleng. Karibu oleng. Yaani iyewuo taata miata irkarash bana. Kanyoo nataase? Nikitamoo iyie bwana oleng inchopito irkarash, niwosh esiai oleng. Kesipa pi. Ore oshi sometimes naa ore oshi irkarash naa esiai kinchopi oleng oleng. Ore duo saa ingine piata enkiti safari at least ya heshima kidogo. Yes. Lazima udunge at least uonekane. Ung'are kidogo vizuri. Adolta ninye ajo itoosho bei ore ninye tayari ake piintashe nji, nitoosho bei. Ashe. Mejo oltung'ani iyata esile, ketii esile niata? Metii esile taata. Miata fuliza? Ore ninye enatii, ore ake paadol oltung'ani oishopo inji naa lazima paalotu ajoki nchooki enkiti sile ooropiyiani. Basi karibu naa oleng atua taake Letabo TV Ashe. tene oshi kiimaki nkishoorot olosho lang. Ashe. Nitoki naa aaku itubulutua oleng intae taata iltung'anak laa intae taata edol tolosho. Kesipa. Ore ninye piijo aing'or imashoritin kumok oleng too mashoritin akeyie matejo tomon aare tolosho le maa, ore karibu imashoritin ile ashu naapishana itii. Kesipa. Kaji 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 inotio ore eton eitu kibaya inewueji matang'as ayiolou ajo keji ng'ae kaa murua ing'ua, alo ing'ua, ira enkerai namba aja ninkunaa nejia. Ore ninye enedukuya kaaji Musa Ole Nkonyoyo kake ore duo oshi sometimes enkarna osinkolio naa naajo kulie tung'anak Masai King. Masai King. Nejia ake. Neeku iyie taata Masai King amu itii taadii ende wueji. Nejia ake etiu. Neeku iyie taata Masai King aka. AKA Masai King. Wow. Amu ore ninye enedukuya naa ena siai e culture. Yes. Ore apa paalotu aas ena siai e culture aaku nimebase ina nyimbo za culture nadol enaa kai trend oleng basi ore naa ina neeku enkarna ai e stage. Neeku entawuo ai aji Musa nara ole Nkonyoyo naing'ua emurua naji Namelok toloitokitok. Te border tidie. Te border tidie tiabori oldonyio oibor. Ore taata oldonyio oibor naa ekishubakini inji ake edung'o enkong'u Nidol oldonyio ajo kenya niwosh enkiti selfie aikonji nijo enaa imbung'ita oldonyio oibor. Neeku intae kulo otii border tende Iyiok wueji. kulo otii border. Iyiok ilapa otookio Magufuli inapa kishu Oh ee kweli. inapa kishu kumok. Ehe napa naibung'i te border etalang'a orpolosie. Neeku eton oshi eetae nena baa ashu iting'o apa nena? Iting'o apa amu eewuo orpresident nelotu ai compensate Yes. ore pee kitum impisai nikinyang'u inkulie kishu niiting olarrabal. Ketii apa inonok ine? Ketii. Ketii? Wow. Ninche nkishu apa pookin natii mpaka olaili lai. Ee. Nilo apa sukuul apa primary? Ore maisha ai aisumare sukuul naji Namelok primary school naidip class eight tine naidip nalo Namelok secondary school naisoma olari obo nalotu atum sponsorship eimu ake ena ranyare aranyita kulo amu karany apa folk song narany solo singing ore naa apa tenkaraki ina talanta naata nalotu atum scholarship nalo Murang'a nalo aisoma te sukuul naji Maragua Murang'a tidie? Tidie. Aiko taa nejia ashumo omaeu aidip tine wueji aiko nejia neeku ketii ake naaji ira enkerai namba aja Yes, tormarei linyi. Ore tenkang ang neeta mpapa nkituak aja? Eeta nkituak uni. Uni. Naa namba aja entangile nikiyieu? Ore entangile natoiwuo arashu enkitok natoiwuo amu ejo enkop ang enkitok. Ijo ng'utunyi enkitok? Ore enkitok natoiwuo naa namba aja? Namba are. Namba are naa nanu first born tina tomononi. Iyie first born taata tenkaji inyi? Tenkaji ang. Wow. Naa kaji dii apa interua iyie arany ashu kaji apa inkuna piitayiolo ajo iyata ina kishoroto? Ore apa ewueji naiterunye, ore te primary natang'asa aaku eetae oshi kuna tokitin naaji music festival Yes. kuna kuti akeyie traditional oshi naasi kuna naishindanai naaku soloist ashomo ninye nabo olong omeshomo alo aranyaki Kibaki. Itaranya itaranyaka Ore Kibaki? atii primary class seven nelotu Kibaki abol olapa baribara loloitokitok. Lelo? Ina olong enkolong ai edukuya naiteru arany, narany solo singing, aa nanu ake openy ogira aipidipid, neshipakino Kibaki oleng. Nenyo, iyie ake openy otii dukuya Nanu ake openy ogira aipidipid arany isinkolioitin le solo singing, neshipakino oleng naitayu iropiyiani ainei edukuya naishori 20,000 edukuya. Kinchoo orpresident direct inchi. Asante sana. Ketejo ake orpresident inko. Inko onkayioni ainei. Direct. Ee. Ore naa taata pee Ninkaja kuna ropiyiani amu itodua naa sukuul musima ajo imbung'a. Ore naa shida, etijoki apa memuta olayioni oota menye. Kake esipa, neeku oltasat aawa. Kake ore kuna ropiyiani, mayiolo oltung'ani laiseeta neoshoki oltasat ajoki aishooki ninye enkayioni iropiyiani nemeeta eneba. Kabaya ake najoki atua Enkai meeta nena ropiyiani. Kaya iropiyiani enkayioni e sukuul. Enkayioni e sukuul class seven. Nejia taa etiu ile Tabora. Nikioruni impisai. Naoruni iropiyiani. Neya pokira tikitam ashu kitii inche uni imiet. Ah, ore duo, kinasinasa duo iyiook kulo ayiok laboitare. Oo, itobira duo sii olchoreta. Kitang'oming'omo saa metaa 18. Neeku 18 eshomo oltasat alak. Eitu orangi Kibaki eipot ashu eitu aikata? Inakata ake Kibaki. Niting ninye ina siai tine. Kake ore naa apa inakata, ekeewuo ake duo Kibaki aisain embuku najo atii duo Oloitokitok tewueji neji Maasai Lodge. Ebaiki niyiolo ewueji neji Soba Lodge tidie tenkop ang. Eh, Soba Lodge. Nelotu aiger ajo nilikuwa Oloitoktok, asi naa ira nanu enaa olaranyani oshomo arany, kake ore te function sapuk naa olootonini apa ogira aitumika tine. Oh ee. Wow. Nena tine nidol ajo iyata omom tine wueji. Eh, ninteru apa anu airecord osinkolio lino ledukuya. Ore osinkolio lai ledukuya, airekoda isinkolioitin lainei ledukuya 2012. 2012? Atii form 2. Iyata sai ilarin tomon ajo naa sinanu naa pinteru naa airecord. Nirecord osinkolio ledukuya. Neesa ele sinkolio nelo arashu eitu naa elo amu itii naa sukuul. Itrenda ele sinkolio kidogo within Oloitoktok. Oloitoktok ake tine. Kake eitu naa elo ari ele sinkolio oleng alo Eitu nkulie district tenkaraki atii sukuul neeku eitu sinanu atum muda duo narewayie oleng. Nintoki airecord likae arashu nikigila tau ang'as tine? Atang'asa atum engolokinoto yiolo ajo ore oshi teniata ormentor, ore apa ormentor lai naa oltung'ani oji Tonini. Kaja nikafanyafanya kazi chini yake, kufanyafanya kazi ya sound, akialikwa county apeleke sound, mimi nabeba hizo instrument, Ninconnect. napewa kitu kidogo saa ingine naimbisha imbisha kuiba apurupuroo osinkolio lai aiguran. Tine ake te stage? Ore naa nabo olong nalotu aiguran album ai eare osinkolio ojo Jehovah Nissi. Ore naake paiguran eetae ina olong entoki naji half marathon. Naipotu duo oltung'ani mayeu enaa instrumentalist alotu anapu kuna vyombo paitasheki naa amu ninye naa orboss amu ninye itoomonuoki tiai. Ee pae ninye nitoomonuo tende. Tene taatoi ake te Kajiado. Napurroo naa ele sinkolio ore ake paarany neeku olchore le pooki ng'ae. Naa ilo sinkolio apa ele? Ataranya ele sinkolio ojo Jehovah Nissi. O Jehovah Nissi inakata. Kake etii taa enkondi namunie enkondi kidogo. Ajo ore ake duo paapuroo peno awosh enkiti kapela nejia nitu oshi aaku ore nena weekends kulie are naaponu etaa kaaworoki duo isiaitin. Etaa iyie etubulua enkarna etaa kegira agiroo orboss. Neitu kijut orboss tesiai ang'as. Ore naa kuna eewuo orboss ometadua sinye ajo mekure ibooroyu amu eewuo naa neeku ore inambai ainei naa ninye ewoshoki kulo tung'anak laayieu nanu ajoki nchoo iyiook inamba enapa ayioni nikiboitare. Meeu aiperform. Nelau sininye otherwise amu Ee pae olakira lino naa. Olakira lai oewuo. Kai doi apa inoto iyie ena style ele sinkolio ojo Emanueli amu ilau oltung'ani ajo amaa ele sinkolio kai itung'ua ele tung'ani ena akili ele sinkolio amu osinkolio laa meishunye aikata. Ore apa ilo kiranyita apa piiteru mpaka saai neton aa olapake. Eitu ninye edoyio neitu olapake. Ake natii. Ore ele sinkolio oji Orkoti Emanueli tang'amu enkisisa naa ilo oshi oltung'ani ara ormaasani nijo duo naaji manyor enalo alo aitumia beats nataranyie irkokoyo. Naataranyie iloreren. Nemanyor nanu aitumia beats nataranyie irkalenjin. Najo kainyioo pee maibase tena beat enkaji ang'. Aiakikisha ajo ore osinkolio laranyita naa ena accent enkaji ang agira aranyie. O beat ang'. O beat ang' entoki naa kinining'unoyu neranyayu sii. Ee pae. Ore sii apa enkae kiconsider apa kulo tung'anak kituak amu mekure doi eidim kulo tung'anak kituak. Mekure eidim. Mekure eidim. Kake nipikaki enkiti sinkolio naata slow motion polepole naa ake nkoji. Ah, nitobiraa. Nelelek naa ejing ilo sinkolio atua nkishu. Nejia taa etiu. Kainyoo apa ifikiria ashu kanu oshi interua aiger ele sinkolio amu keeta ele sinkolio historia sapuk oleng. Ore tenakata tormaasai naa ore ilo sinkolio naa sapuk. Idolta? Neeta sii aitoki ina pisha e maa. Ore tenakata piining oltung'ani ilo sinkolio, ore ninye peening ai beat mitoki ninye mitoki aifikiria ajo koliaji sa. Keeta ina taste ormaasai pii neeta sii orkuak neeta pooki toki tiatua. Kainyoo apa kainyoo apa igira aifikiria piinger? Tenkoitoi ingero ele sinkolio ishomo ake ashu inining'o sii olikae sinkolio duo ake nitum ina nini ashu irura? Ore oshi ele sinkolio oji Emanueli, aewuo oshi natum ajali. Majo sore ninye paajo nejia, atum ajali areuta e bike alo alo aing'uraa nkishu, neeku oshi airriwaki oltasat. Entukutuk Ee. Kuna taata. Ee entukutuk. Ore naake paareu entukutuk, nalotu kewarie, ore ena tukutuk nemeeta olbetiri neeku mishu light aikunaki aja. Mishu iltaai esidai. Naimu ele baribara lempusel amu ore naatoi enkop ang' naa enkalo empusel etii. Naimu ake nanu kumbe etii olkarabat ogirae aatur sapuk oleng', oshomo karibu 10 feet. Orkalabat otuturo. Ee, nisakafiyaki entawuo ai tialo. Paa kalotu ake areu oltukutuk najo naa amaniki kumbe atabaikia enkekun signboard naitodolu ajo etii oreyiet. Etii entoki nagira aendelea tene keshetitae ene. Najo siiyie osaru brake alayieleyio osaru brake wapi? Najing orkarabat. Ore paajing orkarabat alayieleyio ajoki naawosh oltukutuk kuna menyaalisho pokirare naagil pokirare kumbe itu aikata nanu ayiolou ajo tenitum ajali nikintiakunye enkutuk kumbe ena toki oshi brake enkutuk. Nikintiakunye neeku tenirag enkutuk alayieleyio. Alayieleyio najoki natum taa shida nabik ilapaitin aja. Ile. Aata kintayu tenkutuk manya enaimen ore naa entoki nikijo yiok enaimen mayon nemanya entoki anyaalisho enkiti supu ake aokito toolapaitin aja. Ile. Ilapaitin ile laa supu ake inkoshoro. Aetuo naa oshi enikuna paatobiko ore paalotu atum ena ajali nigomate ildakitarini le Kenya. Neeku eneji Kenyatta eyai meekure ebaiki, eneji sipitalini e ground meekure ebaiki. Nibidi naa paayai KCMC tenkop e Tanzania nidol naa ajo eng'asa sininche aisho iltung'anak lenye first priority. Asi nanyamalu oleng' kake ore naake at long last nelo Enkai abol enkoitoi nalo sipitali naji KCMC naapuoi taata aiteru ai operate enkutuk aapik olchuma, aata tenakata olchuma tene Iyata olchuma tenakata tiatua? Ee aata olchuma. Ore naa atii ena situation entawuo ai paa kelotu osinkolio namaniki aduo paajo Sipitali itii? Ee meyieu apa shetani nagira aisisai olchore lai amu iyie otimirishe. Enkai natimirishe entawuo ai amu orgos apa eyieu shetani naadung neyieu apa naye. Metaa mirany. Marany. Amaa naa olayioni tenikinting kuna tokitin nigil osauti apuku. Kake nadol nanu ajo aisho Enkai emirisho naitaki Enkai osinkolio kulingana na ile Tina situation nitii sipitali. naimie Olaitoriani. Nipuku te sipitali. Napuku ake duo te sipitali ilapaitin aja ake atobiko nalo studio. Ilo studio direct. Nang'as alo enkomono naomonoki ele sinkolio naomonoki ore ake paidip atoomonoki nalo studio. Nilo studio. Ee. Aa studio apa itaasa ilo sinkolio? Studio naji Mission Record natii Ronkai ewueji neji Kware. Oh Ronkai tene te Kware kayiolo inewueji oleng. Naa amaa apa ilo tung'ani kai apa inoto ninye ena beat amu ore ena beat naa ki unique sininye oleng. Ore taatoi entawuo ai entoki niyieu naa iyie oliki olmeek. Iyie oliki oltung'ani ajoki taasa ena? Akisoli ajoki tejo toosho enkeyboard najo ore ake piiwosh nijoki ore piiwosh ena nijoki mee nejia eji Mee ina, ero siiyio. Tujuto ina arashu kiosho impisai taata kigira aalak. Mpaka nintayu entoki nayieu. Nintayu entoki nayieu. Najoki olayioni nikiapare ake yiok aarare ormeek omitayu entoki michonga entoki. Ore ake piichonga nitayu entoki my friend entoki naa Nitayu entoki naa hatari. Enkai ake Ngusia duo ilo sinkolio sii enkiti acapella ake. Enkai ake natareto. Toki sii acapella. Emayioni itang'amua enkiti saai aranyaki kila olari olotu amu itaasa sapukin nemagirakino itelekua tenkutuk olowuaru meyieu apa shetani nagira aisisai olchurie lai amu iyie otimirishe Enkai ake tang'amu enchune Ai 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 kali sana kali sana kali sana. Emanueli. Thank you.